An bosane bumung kapohor debroma mia 26 Januari o phainai SDM ni gari bai thutai ka an bosa pohor dabu belai serious dibi sakhamno ko kalaijak an bosano da point SDM phainai phe ko ektega puisa pansuba phaya ko sung jedin je tangai aji buri samani sinya ko rang khoksa pan dabu korei bithi kolsa paina se rang korei sinya ko dabu sare SDM no koyo oro phainai phaina ngthung kisan bosani bisma pura se kapsa baija pura bahan budul dul sakagai thangka bekreng sukhui tongkha an bosani bisma tai mokolbo asekano peklaiti khangarok kisapana hamni an bosani obostha phainai phedi sare SDM no koyo ang ya kung bebeng no ko jangmang kuk jangmang baijang mang an bosa dabu sinya gorang ektega pusapan korei sing bithi kolsa paisa na sen sirang korei dabu kri bai bo boni mokol eko boba sida sidak accident nang mani hinke boba oro jibi sakhamno go bo ko admission pang khair pai mam lean bosano bahaka yakai roho hono bokase SDM na bole ban bosano bo admission pang khair pai nang mani bo mojirang na thang riyata bahaka haka nasik tong hono an bosa dabu bisma ke bai pura hamya dabu osol bosa boni dabu bus kango bo exam choli jao 11 porikha 11 taring theke an bosa bahaka porikha renai dabu sare SDM no koyo kisa phainai phainani thongoro sare SDM asa da borok tor khakre sa borono ka samung nanglia isapan phaibo nai pheya ang dabu an bosano bithi panya nango ikona nango rang khoksapan korei dabu sinya go hingga babsano magi tini bahane hai video update katal tik phajak babsano pulana video no thamil dai title logino kam ke samakna eba kam ke bujimakna tini video bo hai no hingga babson tini video kam belai kana hanya war masin jabe kiri masin ja hanya dadak sidang mapli ngasa phega social media wo hingga babsano pulana video sire no bo kam ke samakna tini video bo hai no hingga babson tini video kam belai kana war masin ja bokol baitang eba khop baitang hanya dadak sidang mapli ngasa phega website tini bidani kija pulan chim pai thuk zrati kam ke nai thongdi tamne wala website ko bidani bisni jo boji manan bagai tai saimanan bagai phani ke website jeng bisi kok seoi hanya jeng sin bidano jengnan bakhak thanglai pinai hingga website tini video ka pelai kena war masin jaba kir masin ja tamne wala website pulan video sire no go kam ke saimangna website tini video ko bai se tamne wala website haina hai pelai kena sini khorok cha tako pohor de broma haina hai pelai kena SDM ni gari bai pelai kena pher jagai nai pelai kena yathai bai thanga tei amni yaglo pelai kena bahan khaksa kagai thanga tei tawsu rati pelai kena tei binima bawo song pelai kena cholijak eba pelai kena thamsi gajak tamni wala obai ke haina hai sini tako pohor no pelai kena SDM ni gari thutai nei pelai kena tawsu rati jibisa nogo serious ngjak tei amni yaglo pelai kena tawsu rati SDM ni gari eba sini tako pohor de bromano tagon naikol jako eba rangbo suba suklayako amono tawsu rati sini tako pohon binima bawa song belai kino tawsu rati joli lejak eba thamji kalajak eba snok pulano video sire no go kam ke saimakna eba snok jodi sho sini o tako pohon binima bawa song sobana musumai rok sobai mano bongni girlfriend number dijak to ngai ang boje manti sobanai phading ke ba sing bisi kok seoi haina sing sini o tako pohon debromani binima bawa song khok ne bisinte eba mapli bisinte jeng kija kam ke kok khanai nalaina eba snok kija kam ke nai tongni an bosane bumung kapohor debroma mia 26 Januari o phainai SDM ni gari bai thutai ka an bosa pohor dabu belai serious dibi sakhamno ko kalaijak an bosano da point SDM phainai phe ko ektega puisa pansuba phaya ko sung jedin je tangai aji buri samani sinya ko rang khoksa pan dabu korei bithi kolsa paina se rang korei sinya ko dabu sare SDM no koyo oro phainai phaina ngthung kisan bosani bisma pura se kapsa baija pura bahan budul dul sakagai thangka bekreng sukhui tongkha an bosani bisma tai mokolbo asekano peklaiti khangarok kisapana hamni an bosani obostha phainai phedi sare SDM no koyo ang ya kung bebeng no ko jangmang kuk jangmang baijang mang an bosa dabu sinya gorang ektega pusapan korei sing bithi kolsa paisa na sen sirang korei dabu kri bai bo boni mokol eko boba sida sidak accident nang mani hinke boba oro jibi sakhamno go bo ko admission pang khair pai mam lean bosano bahaka yakai roho hono bokase SDM na bole ban bosano bo admission pang khair pai nang mani bo mojirang na thang riyata bahaka nasik tong hono an bosa dabu bisma ke bai pura hamya dabu osol bosa boni dabu bus kango bo exam choli jao 11 porikha 11 taring theke an bosa bahaka porikha renai dabu sare SDM no koyo kisa phainai phainani thongoro sare SDM asa da borok tor khakre sa borono ka samung nanglia isapan phaibo nai pheya ang dabu an bosano bithi panya nango ikona nango rang khoksapan korei dabu sinya go nene bosa boma ke accident nangkha an bosa aiko
आंबो साइमाले भाइगा जने खा बुसियानो yakso ko phone khainai khana man jang bar tara ka khana non ka sao phone khai ka phone khainai bong ni school dolong khai horo pohorom ti bumong doman boyar non phone khai se boyar sungno phone khainai sapai maka boyar phai sapayu pohor accident hang tong ka amti jagawo ko tagajola hospital kalaija ko referana nai tong kha dati thani pu guardian dokhoni nai sungno sapayu sunga prosa khanao nung ka abo boza ka tong ang nogon tong haiban khanaya ta sini phone khainai bo kore ke phano hangka ka ba saimali ya sungke sung norong kami ka bro sini kami jompui ti sarang sak o jompui ti sarang sa ko ti sarang sak para koita rogong ka bo barata somai rogong khana miani 26 january bo 26 january bo phailai mani kifilpuru ungo SDM ni gari bai bro ka bai to kojona boro bai to ko tham sabo gothar pohor temasan bum ang mas mali amko tagajola ni phu pohor ngan nini busa sajala an sajala pohor hengke bokala soka sapu la so bro tinjona Tinjona. bro biang thana nai mani nogo phailai mani nogo kifil mani 26 january o phainai nogo kifilai puru 26 january ka boro thang ga eko sudonya ai gali school jompi gali gal school ni bayang blog di kita maka thangka saimali ya bole ga o accident man jaga ka bo jaga ong ko bolo khasam tola phu mechanic gana wo jompui ni o jompui blog ni ga SDM ni gari bai thutai ka ta ga SDM ka tam sata bo rang rok do subaka SDM ko rang rok to subaya ko mane phai banai phaya ko mane thanani police rok simi phai nai thangpa ka joto kisung khangke sungno phone khaidi hini simi saikalango tabo sungnayane na sungnai phayane khayane hani to sai thangu dak sa jora sokpaya ko ta sar SDM da sukjora sokpaya ko phai banai phaya ko sungno ga jompui ni police rok oro phai nai pheka GBO phai nai pheke ga rang rok khoti kalang rang rok kalang ya khoksa pano da pujonto ekta phomaya ko maya ko SDM ni bongla tir man maya nung tir malai kha malaya sungkhana ka phai ka sokpai ka nin bu sana ka boro nokoi kha an bosana wasine ko ambulance gari bai box sati yo ang soguyu bo jaga wa tagajola hospital takar jola hospital ire farlai kudilai tong khangke apur soguyu ang ga bindol rokha bondol khara no suk bai kha bo jaga tagajola hospital brok ni dol ka asu dukhumale ya kumali kisa yakung ro kisa dukumang ka sangta taw himui thangai choli tong man tai ko thangbai ka ga nin dol nini busa boyar hangka bisi dukhumang kha ani sajala pohor hingke belai dukumang belai serious bon dabo mokol musuloi bahanyo koge musa pura khangani bahan khakta panche kori kha oma khangani kori kha tai boro ani bolap sakak thangka tai yethe bom hayo omtiyo sida omti bisma ga bahan aran kakha to accident man jaga bahan kakjak yasko omti bahan pura kakjak mang pura kakpai tong ha na kakbai kha ga tabo bom hai condition tong da bosa ani bosa belai serious joto khaganang bo kokrok do saiman nin bosa kok saimeya hisaya khoda khu an bosa belai serious dabo ga miya koitau sok pai ro jibi ektarok dertarok sok pai kena takar jola ni norok bo bai baksan hai kya ambulance bai kya ko an bosani dabo bithi paimang se rang thangai tong kha dabo rang bo koroi dabo bithi bo hanyo sarap chakano bithi sui re jago da yago rang khoksa pan kore sini bithi sai bo tong nango sai ngai tong na bo nango rang khoksa kore sini yago dabo deli bithi pai nango ko sarap chakan je bithi bo re jago sarap chakan bithi bo sui re jago rang bo nango bithi pai na bo accident rokhati rakha kya esara khaijak sidi sikin no khaijak aro ka kono bekereng ro nostong jaro dotong nung bekereng nostong jak khnile saya samale ga o x-ray khaita no kha rang rok mari aro mari kha ga ta pujonto kispa phai nai phe ko na ga nang kha tamo nai tabo lokorok na ang suba sonayu dabo joto khaganang lokoganang ro joto no khaksa khongni je mamani phai suba nani ungthang nini google pay number dotong an google pay kore account number ri nai screen no joto khaganang lokoganang khaksa khongni je mamani joto no suba di an bosana mo thangna bagai an bosa dabo khaksa khongni chino lokorok suba ya hangke an bosana ang mothang sanarang mangalak an bosa belai serious norong ga tam khai sung buni kamla no khaisau norong nin busangka khoro busuk an bosa duijona obaka busung number omo ek obo puila okra class 11 pori tongta tai masa kosu tongta na nin kami kha boro jompui ti sarang sak
Jompoini tuisa rangsa ko.